prioridade e revista número 1 com edição Novo Novo dia Luna de Mê, intitulada Emocionan Nanda Bom of Malu. Vem a Luna de Mê aqui, nos papi de algum tópico na maneira Ellen White of Charles Darwin. Quem tira som? Botinganisa of também, nos papi de ponto na clave para felicidade integral e também. Outro tópico da matrimônio, fábrica de viuda? Tu resaque e mais, tempo revista, dia Luna de Mei. Para pergunta sempre of pedido, app-nos na 685-4037. Escute-nos live, turja domingo, para metade 4 na Rádio Delta, 92.7. E watch-nos live, riba nos Facebook page, prioridade. Prioridade. Principio na nibira, n'alcance di tu. Priorità e rivista numero 1, qui edition Novo Novo di Luna di Me. Intitulado Emocionan Nanda Bom of Malu. Vem a Luna de Mei aqui, nos papi de algum tópico na maneira Ellen White of Charles Darwin. Quem tira som? Botinganisa of também, nos papi de ponto na clave para felicidade integral e também. Outro tópico da matrimônio, fábrica de viuda? Tu resaque e mais, tempo revista. Dia Luna de Mei. Para pergunta sempre of pedido, app-nos na 685-4037. Escute-nos live, turja domingo, para metade 4 na Rádio Delta, 92.7. E watch-nos live, riba nos Facebook page, prioridade. Prioridade, princípio na nibira, na alcance de tu. Voi ega di pensa, que solution pa hopi di bo problema nan tan na bo alcance? Servicio di educación Hogar y Salud ta presenta Mente Positivo, un guía práctico pa sinha viva mijo. Un obra di profesor Julián Melgoza, doctor de psicología y decano di Facultad de Educación y Psicología di Universidad de Walla Walla na Estados Unidos. Mente positivo da ofrece e hermenan pa enfrentar situacionan di desafio, combati insomnio, supera e fobiana, vence ansiedad, controla depresión, domina inseguridad y preveni stress. També supera experiencia nan traumático. Mente positivo da un manual práctico cu ta treino pa pensar positivo, ayudando para subir tu estima propio, desarrollando tu personalidad, evitando rabia y agresividad, superando timidez. Ebook te indicacionan para manejar el dolor físico, saca lo máximo de tu memoria, supera y alucinar, vence envidia y enfrenta adversidad en el mundo de hoy.
mente positivo ta inclui test nan kuta ofrecebo un programa mas amplio di bomes persona pa butu ma miho desisyonan dembo bida. Un buki ku un catalog grandi di situasyonan konfliktivo ku turhende sa pasadin. Un obra ku teknika nan di ayuto propio, enfoque nan psicoterapeutico, tratamento y remedio nan natural cuidadosamente supervisado pa Dr. Melgoza. Mente positivo, un obra que contiene un índice alfabético práctico, ilustración atractivo y ejercicio de autoevaluación. Para más información, comunica con un representante en el Servicio de Educación, Hogar y Salud ahora. E priorità di lunedì aprile intitola Pilato, mito, malvado, debil, of santo, aiega. Priorità, e revista numero 1, cui edisce un nuovo nuovo di lunedì me, intitola Emotionan, nanda bom, of malo, ding lunedì me aki, non slo papi di algun topico na maniera, Ellen White, of Charles Darwin. Che in tiro son, botingani sa, of tambe, nostro papi di e punto nan clave per felicità integrale e tambe. Otro topico da matrimonio, un fabbrica di biuda? Tu resacchi i mas, tempo rivista, di e lunedì mei, pa pregunta sempre of pedido, etnos na 685-4037, scucenos live turgia domingo. Pamitari 4 na Radio Delta 92.7 e watnos live riba nos Facebook page Priorità. Priorità, principio na nibida, na alcance di tu. Feliz y dulce a tarde para turnos radio oyente nan que está sintonizando nos live for de diferente plataforma nos oyente nan que está sintonizando nos for de Radio Adventista Bonegro 91.1 FM también na arroba Misión Adventista arroba también que está sintonizando nos a mi renisca mucho realmente está un gozo para mí te ocupo de es un honor aquí, sin laga atrás, también turnos televidente na vía de ATIAS TV. Un saludo para Stephen, para Ali, para Randy, familia Henriette, para un y turco está sintonizándonos. Ah, poco está sintonizando su promesa y voto contra bom mes. Que programa aquí está encerra? Mi tinco bisabo oyente televidente. Que programa aquí está un programa educativo que te ayuda a superar obstáculo na personal. E te ayuda a poder vida espiritual. E te ayuda a tips na de matrimonio. E tu informacion na de programa aquí está guardo hanya for de e revista prioridad que mensualmente ti un tópico diferente. E no nós distribuímos mais com 400 mil de revista aqui nas 5 diferentes idiomas. E também na espanhol, papiamento, holandês, inglês e também francês. Pois, eu tenho que buscar por revista prioridade. É uma revista plata, é uma revista fácil para ler. Então, por isso, o tema não está curto e crafto. No papiamento, é a área de saúde que está abarcada. E é uma revista distribuída para a Igreja Adventista, pela maneira que nós temos cada semana de nosso programa, de novo, que é nota uma revista que nós temos que amarrar na religião, para sua maneira que nós temos. Jesus não amou para a religião, Jesus amou para o ser humano. Quer dizer, toda a informação que está abarcada, seguro é valiosa para você.
Durante di luna di april nos atrata e tema di Pilato, bo t'accorda e tema a chi Pilato, mito, malvado, debilo santo. Nos appare che durante intera luna di resurrection e enancemento di Jesus. Den luna di amart nos atrata Trinità, den luna di februari nos atrata epigenetica e bebe, e si t'attenserà, bo t'accorda sa che? E den januari nos appapia tambe con papo porta finanziariamente stabile, che non sia mai assina den e era COVID, den è tempo di crisi che non sta vivendo a den. E den è luna di May, by the way, feliz dia e obrero pa un e tour. Den è luna di May, non sta tratta emotion. Non sta bom o non sta mal. Ma va che revista, la vi mostravo, va che revista che è sta pralat, bonita, pratico, facile per l'essa. Essa che tappatura è sangue, sta sintonizzando nos via di una piattaforma, no? Di media sociale, di Facebook, of YouTube, di una cosa che sintonizzando nos per wake. A poco sta sintonizzando nos via di radio, si ta naboneiro, bo ta sintoniza, bo tinko bai na e liberia Words of Hope na kaya posti amor, numero uno, antorbo por comunica, na e numero di telefon 79609 Jesus e lo bohanya por revista prioridad. Paturé stanco ta sintonizándonos for di Aruba, bo bohanya esa aquí na Misión Adventista Aruba na post chiquito 47A. Nanta habri for di mitardi 9 di mejinta te cuchesto sor di merdia y a tarde di 2 sor te 5 or. Que men abo cuta sintonizándonos for di Aruba pasa na post chiquito 47A. Y aquí na corso cuba ta sintonizándonos os te pisabo pasa na cualquier iglesia adventista. Anto puntra nam pa bo revista prioridad. Ok, oyente nam, nostro ban trata e tema, salientando tema di mei aki, kuta enfatizato kante emotion, nanta bon of malu, nostro kwe e promete ma kuta trata punto clave pa felicidad integral. E taski bi pa Dr. Elmo Rodríguez, esa que vos ponía en la página 6 de revista Prioridad. Anto diferente tema na den revista aquí también te ayudaba den bo área pa diferente área na bo vida en relacionami que es parte de matrimonio aquí. Tende aquí oyente, mira aquí que tema aquí está. Matrimonio. Esto es un fábrica de viuda. Wow. Saquecito un tema, ¿no? Matrimonio. Un fábrica di viuda. Interessante. Otro te pisava che na ta na pas ku bo ruma. Bo tu un che skes ku persona, kum bo porta na pas ke persona aki. Wow. Esa aki ta e tema. Sa aki ta un je tema na wow, eta bai profundo, pero awe, no ta bandrata, punto na clave pa felicidad integral la página 6 tipo de revista prioridad. Y es pregunta ta, ¿kiko ta clave pa felicidad integral? En realidad, ¿kiko ta felicidad integral? Conecta con nos. Camina pa ta sintonizando nos, duna nos pa pensamiento riba página, cuba ta sintonizando nos, laga nos a pabo, ¿kiko ta felicidad integral? Bo por aptame libremente na 685-4037. Felicidad integral. ¿Qué que está? Tengo que pensar que, mira aquí, eigenlijk para mi felicidad a placa. Si me tengo la placa, me está feliz. Otra te pensar que felicidad a estudio. Otra te pensar que, mira aquí, basta me tengo comida de mi casa, me está feliz. Punto, no interesa nada otro. Algo que realidad tengo dentro es aquí, ¿no? Interesante, ¿no? Ok, si botan esa que interesante, no tenele paposo. Vamos a hacer like, share el video, compartir esa aquí. Si botan sintonizándonos vía de radio o vía de Agenda de Esperanza, bello un amigo, vise sintonizamos programa de Bo Revista Prioridad. Nos te va un break cortico así, ni ahora con nos being back, nos te van a continuar con el tema Felicidad Integral.
kikota e clave nan pabutin un felicidad integral. No stay back un chis. Prioridad e revista numero 1 con edición Novo Novo di Luna di Me intitulada Emocionan nan de bon of malo din Luna di Me aquí nos lo papi di algún tópico na manera Ellen White of Charles Darwin que intira son botingani sa of tambe nos lo papi di punto nan clave pa felicidad integral y tambe otro tópico ta matrimonio fábrica de viuda tu resaki más tiempo revista di Luna di Me pa pregunta siempre of pedido etnos na 685-4037 escúchenos live turja domingo pa mitad y 4 na Radio Delta 92.7 y watnos live riba nos Facebook page prioridad prioridad principio na nibira na alcance di tu. Nós estamos back junto com o Bode, depois de novo espaço para o like, share. Nós também estamos fazendo aqui na Nana para um e todos escutar nosso tema de Aue, qual está intitulado e ponto na clave para felicidade integral. Então, se pergunta está, Kiko está felicidade integral? Kiko está felicidade abo? Uhum. E nós estamos agora para nos saludar na tarde. Tarde. Mica manda uma saudade para minha regia Hans, que está pensando nos feliz à tarde. Feliz semana, novo, bendiciona e feliz dia de obreiro para Rena, oiente na de prioridade e invitado de à tarde também. Feliz à tarde, feliz à noite, Pabo. Me deixa de caminho da botai. Um abraço grande, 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 Pabo. Antes está pensando nós também. Éxito com o tema de Aue. Aqui não ainda tem. Esperança está mandando saludos, blessings, feliz anoche, Stephen, thank you para estar conectado junto con nosotros. Y también para Mila, Mila está avisando nos cada semana de nuevo, Renisca Corre, y también está on, feliz a tarde, Mila, thank you para estar on junto con nosotros. Y también Linette, que está avisando nos, no stay, Linette, Pale también, que está mencionando nos, que está on, y mi polaga atrás también. Donald Gurinis Mutuela, tata stima, feliz a tarde, Pabo, danke Pabo Sintonia, Jenny também, que está on junto com nós. Assim, eu não danke Pabo sa Sintonia, danke para conectar com nós, e se você tem pergunta, se tipo liber para conectar com nós, Paco e Saki. Ok, vamos ao nosso tema. Punto na clave para felicidade integral. Ah, nós temos um par invitado junto com nós. Nós temos três jovens junto com nós. Mira aqui, três jovens como estão mais orgulhosos de dizer. Aham, um beijo aqui, bastante. Mira, nós jovens junto com nós também estamos tratando esse tema. Que com a gente felicidade está para nós? Bang ding e início de revista que te bisabo aqui não. Hope viaja gente tá duna e seguinte comentário papiando de felicidade. Nanta bisa mita minota sufre de depressão. Minota bebe remedi. Often problema nan serio. Pero mita senti falta de gozo de mi vida diario. Hope yende ta ripara unang nota feliz y nanta senti un angelo profundo pa ta feliz. Como pa recuperar gozo de vida? Essa aqui tu un pregunta mas interessante e revista ta menciona. Ande ta bisa tambe ku ta obvio ku e contesta nota den lo que nan vende nos via di propaganda of película nan di Hollywood. E comentario aqui di revista è interessante. Pa sombra, verdad, hobe biano sin tendencia di wake película of wata wake telenovela, wata wake diferente serie nan, anto bot in tendencia di pensa ku ante sa kita felicidad. Ata si wata wake novela ki, mayoria bia e finalta, y son felices para siempre.
Então, você poderia mesmo dizer, bom, de como tem a minha vida, minha nota sente a felicidade. E até se está um película de romance, você vai ver, mira aqui, ora a película acaba, água está baixa, fora de bobo, e você tem desse pira depressivo, até você poderia mesmo dizer, de como a minha nota sente aqui. E não sabia que algum estudo não também relacionado com isso aqui. Conforme estudo, em 2019, mundialmente, 64% de pessoas que a participar de estudo aqui, este bisabo, 4% de população a reportar que não está muito contente. E somente 50%, solamente é que a maioria, 50% a mencionar que não está mais ou menos contente. Aqui também está mencionando, se nós vamos lá, a definição de que é a felicidade integral. E também sabe que não é a felicidade referir a sua felicidade integral, a felicidade real. É uma felicidade que você pode medir. E não é algo subjetivo, então é algo que tu rende por ti independientemente de não circunstância. Entende? Que men, é felicidade não está marrando as circunstâncias. Aqui, estudo da Bisa. Outro estudo que menciona aqui da Bisa, felicidade está atitude. É um estado mental e emocional de lante vida. Algum de considerar felicidade como um meta para chegar na che? Outro não te considera isso aqui como um caminho de superação e crescimento. E outro te avisa que felicidade é a ausência de medo. Que man, pé, se você não tem medo, você está feliz. Então, viva a vida em sua plenitude, sem medo de guardo exponer, incluso de sofrer. Uau! Aqui está conforme de estudo acá, 21 de março, ano 2021. Uau! Wow. Entende? Isso aqui, oyente, que men, não tem medo de sofrer. Tem gente, tem hope, terror para sofrer. Tem gente, tem terror de você costar também robes de na vida. Então, tem revista, está enfatizar que, engelic, você porta uma vida de felicidade autêntico. E não está mara na boa circunstância, você está visto aqui na Ana, esta dengue revista está mencionando que dengue país está reportando que o país está mais feliz da Finlândia, Dinamarca, Suécia, Islândia, Noruega, Holanda, Suíça, Nova Zelândia, Austrália, e também Luxemburgo. Por isso, menciona aqui também, entre o motivo não para qual o país do norte consistentemente está de cabeça de lista de estar mais feliz, está não benefício não de mudança social amplo, não nível abaixo de corrupção, bom funcionamento democrático e instituição estatal sólido. Ok, Shona? Isso aqui está conforme a estadística. Não imagina algum gente que tem algum nome, não como menciona, que você diz, Renisca Banserio. É país que você menciona, está a nível abaixo de corrupção? Está completamente contrário de informação que eu tenho. Shona, isso aqui está conforme a estadística general, parando que isso é parte de felicidade, ok? Antes de mencionar também, aunque prosperidade econômica individual é um fator para felicidade em um país na aqui, a distribuição de prosperidade e a parte de a clave para a felicidade. E habitante na de país na aqui não está satisfeito somente com o que possui. Sim, não está satisfeito somente com o que não possui individualmente. Que não está marrado na posição e na material. Mas também com quanto outro não tem segundo comparação. Não está uma surpresa que o país não mais feliz do país não democrata que tem uma distribuição adequada e prosperidade. E o que está passando com essa sobra população mundial? Você te pergunta. O que está passando com essa sobra população mundial?
eta sigi mencionada en revista, porta ku prosperidad so ta suficiente pa midi felicidad? Ta posible ku bo porta feliz a pesar di circunstancia nan economico? Esa kita lagami para keto, riba e pregunta ku mi a menciona awurati ku algun gente ta pensa ku placa ta felicidad. Lagami ku arun diálogo ku mi tete un kum persona, e te mi sabre niska tende. Si mi notin sen, mi notin felicidad. Paso, king porta feliz ora ku nanti hammer. Basta mi nanti pisa no money, no love. Yes, tu es aquí tin. Y bisabu, no papi kumi ku frequente felicidad ora kumi ta bashi. Felicidad pa mi ta ora kumi sen na banco tei. Ah, mi cuenta di banco manen da bisa, eta gordo, eta yin. Eting hopi. Or, revisa ta menciona, ta posible ku bo porta feliz a pesar di circunstancia na economico. Lagami pasa palabra pa noso abenanja vetardi. Ave tardi, nos tin Jureina, Jurmairi, Ridaniel, Winster. Tres joven culoban, papi, junto con nosotros, y nos tin Rafa también de estudio, junto con nosotros aquí. Caminda nanta bebisa, nos denan perspectiva. ¿Qué copa nan engeluk ta felicidad? Felicidad realmente tamara na bo posición económico, e tamara na bo circunstancia. Che cosa felicità per il vostro? Mi sa che è da promè? Sì, a me felicità dal momento che... Sì, felicità per me dal momento che mi porta in pace, non importa in che circostanza, in che circostanza a metà, a sombra. Sì, mi messo mentalmente non porta, ok, mi dà high, mi non porta, mi no ta okay ken ko somra ta mi mete sungu ta drive inter mi kurpa ando ta inami ta pensa kiko desti gende po desti shongu di tu mando ta sting ku e main character e no ta okay mi no ta kera ku mi pa felicidad e des pa abo felicidad e paz mental sí interesante Shirmairis e co primariamente ta si mi mesta bon ku Jesus no es una cliché pues vamos a con orgo da cristian tren amane si ay claro Jesus pero mita actually mean it den ku effect ku mi sa ku Dios ta bai obra pa mi na final di dia e se ita mane e co escuta donami speranza ta pone ku mi porta okay den un situación ku e mi por sinti e felicidad tanto comida querida e felicidad adecuada. Entonces, para algo, para mí, puedo comprender felicidad ahora que está ok en la situación que está bien. Sí, entonces, ahora que me importa ok ni más que que no está viendo. Ok. Entonces, voy por así que la situación que está desagradable, agradable. Entonces, me explica a mí mismo. Sí, de manera a vos te sentirle, ¿no? Entonces, es circunstancia, no te influencia riba vos felicidad. Basta vos ok den es circunstancia. Pues sí, es esta felicidad, papo. Yes. Ok, Ridaniel. Well, para mí, felicidad era de un momento. Ok. De mi pensamiento pasó, ni más que yo pasa de mi vida o cualquier cosa, vine, en geluk, e da che da ba con avo da mi re con avo da experience e como da wa e problema se da un problema e o como da wa che parti contento di ge ando de ser e ora vo bin de mi concepto e pa di felicità e da con un switch e un cambio di mindset e asina ku anche avo da fresh un mindset basically positivo o se ora e vota na paz ando e anche la definizione di felicità con non ti preoccupare, ma contento, ma non ti preoccupare, ma ottimista. Perché se ti abbaio un po' più di un'area di felicità veramente, perché porti in felicità non ti preoccupare, ok, ma vai a salire con mia amistà, non mi dà felice, però spesso mi vengo in casa, di ripiente cosa, sì, vai a salire con mia amistà, non mi dà, ok, this. Ma passa great, vota con sacon feliz, pero después ora vota bien gas back. Quizás de repente a woko bakabi pase e felicidad momentáneo e vota mane, okay, bon. Kikao.
Like una è sentimento come da tenere vai con mi mood e a cambia a sina e con mi por vai ta felice a walkie a caso mi felicità a basa riba mi amistatna a caso mi felicità a basa riba con e na rondo di mi da raga mi senti tu vuoi sa qui anche la basa in età captivante dico posso già un pari tempo passa a metà para penso quante le altre che è parte anche di felicità. Anto ting ora po da para pensamene di combo da certo cosa. Anto di combo da certo cosa me malo a certo cosa bon. Anto o mi da para pensi da mene cada un cosa malo, cada un cosa bon. Talk in direct po da pensamene, okay, sta che da sente mi es bon. Anto si po da wak a cosa mi es bon, bo che da okay de lo che po da sintiendo. Po in direct po da sente mene, okay, da sente mi es feliz de lo che mi da sintiendo. Pero después ora el momento e capa e so genam felicidad e tam ta capa cosa si atrobe. Deus ku vez que bem belo os mais avisa di e felicidad verdadero e ku angelak e felicidad verdadero ta dura pa sempre. No ta dis un momento of un relación of dis un gosto que ta algo sempre o bagera con ele. Mas abo sa a mesha na pari punto hopi clave, ma gusta e dos palavra na felicidad verdadero. Que men eigenlijk die onfelicidad con nota verdadero. La gami wa kiko nos oyente nanta bisando nos aquí via de nos Facebook, aquí na onde bisando felicidad un bon relación con Dios que te iba na felicidad, siguiendo su luz y ejemplo con lo tres de felicidad, gozo y paz. Entonces, según que nos aplica lo que con nuestra sinia, fuerte e palabra de Dios, nuestra haya mayor felicidad. Esta es verdad. Que en el que si vos bon verdad, vos haya felicidad verdadero y vos haya felicidad ficticio. Pero ahora te ridende la mesa, nada más o menos, ¿qué es la felicidad verdadero? Ya, si no se va a que bon felicidad verdadero de Dios, no está en él, ¿no? ¿Verdad? Sí. En la revista te pisa, ¿verdad? Que el mundo está lleno de gente con nota satisfecho, ando que continuamente te trata na logra felicidad y satisfacción por medio de cosas que está fuera de nan alcance, ando que constantemente nanta que tensión para algo que nanta desea y leo de alcanzar esa aquí está más grande que lo que nanting actualmente y siempre nanta de un estado de desilusión. Nanta sinti ingratitud pa somba nanta pasa por alto e bendisyonan ku ta disfruta. Si, e bendisyonan ku nanta disfruta yakaba di je. Ande pe revisa ta puntra, abo ke sintibu mas feliz? Kita basa ang komentaryo di esa ake? Amita un hende por identificarme mes como un di hende nan ku tingbia dor ku bota asina di focus ku boke e cos by manebo ke of maneba plania ba hinga tu cos en otro by manebo ke su izo bota forwas ku e cos ta by logra e cos ta by guardo ejecuta nechi pso sa con tu cos ta por nice es di con no ando ne momento ku e cos no ta by manera boke of den e proso mes ku bota bata beza ta preparando no ta by manera boke bomene ta jugon di focus riba e cos e ku botaba ta que siendo ku quizás en otro cos tan ku por derecha e situación ku por angel ku portaba ta un bendición pago na final di dia ku intere cos ku bota beza ta wari ku ne e por a resultado estaba exitoso tag. Des dis pa concluir des lo que me referita ku tim ya nos ta focus hopi well me mes di example ta focus mayor via ora cosa ta pa me que riba lo cual ku mi que en place di focus di no importa con cosa que ta que no ta bayendo bon mes ti algo bon for di je ku mi por focus riba je ku tag al final mi por sali exitoso. Anto a metà più importante a me vorrà è parte di camminare in visita bella con nanta senti ingratitudine posso con nanta passa per alto e bendiciona con nanta disfruta ya acaba dice desco a parte di wak e bendiciona solamente den e tribulation qualcosa da passano den je e bota mira tame con angel si e tam bisa con ta tongo assina grande con mira e bendiciona por vedi che da momento disonorato
cosco i dami. Ando fogo sarebbe sangue, botti in cava, bisogna ne portare botti in buon salù, però io voglio da instabili finanziariamente. Fogo sarebbe, ok, mi di un buon salù, e buon salù a chi da sufficiente come da mai stigli di lanti. Cosa sarebbe, fogo sarebbe parte buon che botti in cava, e assina che è un malo, o soffa una malo che botta ting e, non ti è messo influenza malo, che è il getting of elevating. No, si Rafa ta amico che duna no su opinion a ki Rafa bisa no ski ko ta bo pensamento yo mita wa mita proba de Jamaica ki si Rafa bisa no bo pensamento Rafa ta tras di control di sonido pa nos a ki dus a eta mita parte di nos programa to senti bu libro pa commentar ku nos pa so parlar to ke duriba e tema di felicidad eta algo asina amplio e a bo ku ta sintonizano for di boneiro senti bu libro per pa comica na 79609 Chisum. Si Rafa. Na mi dati opinion riba e prome pregunto we ku a mi da kere tin no mi opinion we tin dos tipo di felicidade, felicidade di un rato so anto felicidade verdadero. Yeah. O bebia felicidade di un rato so ta por exemplo, manela bisa we bot sali ku bo amigo nang vai sali, ese tu un rato so robo ya kas bon dia felicidade mas. La felicidad verdadera de Dios, pero también te quiere para botar felicidad y todo, bueno, tú con quiere de con quiere botar con alguien, botar un cambio un mindset, pero me botó es quiere usted defender y botar felicidad y a mí te quiere. Dan que para el punto, amo Rafa. ¿Sabes cómo sangre comentar el pide? Sí, me quiere decir pasó, está tú pasó obvia, mané. Nos turstata opi fácil pa papia ora dinga ver pa algo pa cambia nos vire pa un cambio positivo pero eta tu matame eta body bo mes no solamente bo mindset pa so bo bis mane okay para mi sem doro con nosso estudiante sa que mio amblo mi e mi e amblo con bodona ku meeting exam to bini meeting ku sia mi sa ku meeting ku sia de mi cabeça mi atrai inter mi plan pero tar ste mi no poteria pampel ando bambi sa mi no a mi sa ku mi sa di un tiki motivation di mi ruma of qualche persona mi no comunica ku nan e nota bai mi cabeça che era con de momenti ando botingu sa che sendo primeramente botingu sa li accepta tame ku bota eta un punto swag dibo e den qualche cosa come che vai cubo ta base sta strobando bo di llega na e felicità ti sa se ta ku ei a ora che finanziariamente mi nota stabil ok analisa e ora e mane ok eta vale la pena pa mi por mane preoccupare ba che a ora che anto tu matur mi energia riba che off eta mayo eta mio pa ami si mi vai analisa asna ku por mejora después di ave. E punto, sì? Sì, mi dà la visa che ti invia o più via tamme non sta passando mani mi messa menciona riba mani cosa desagradabile però ti invia tamme buono ti invia un buono per get in touch con il sentimento di il sentimento satisfattorio ti invia ti viene buono con sentivo mani mi sa nom come si sa nom sing è full buono. Sì, e da mani, a wakki, e koko bodo e prakita ta fake it till you make it, so da mani, e koki da vai, yudami, make me, maybe si mi sigi mani, purba di, sakon, fake e felicidad, mi purba di sintie realmente. Ando, ecco, like, experiencia, it doesn't work. No, e no ta vai. Eta si e sentimento mas deep, ando, bodo vai sentivo mas mani, en plasi, ta hoon senti nada, bodo bi kumsa senti bu malo wo, so bodo mane acaso mi tin e capacidad di ta feliz, acaso mi merece, acaso da core felicidad de vez da core pa mi, sa kom? Aquí nan oyente de pisando no está ambe pa medio de un estudio de Babel bo por haña verdadero felicidad a pesar de bo problema na. Pero de veo oyente nan mi que ostrano te sintonizanos via di Radio Delta bo por llama libremente na 3 via 8 0 2 0 0. Parando che te ribere vista e tu re opinione che posso andare donando come te è sumamente interessante, mi che pare che tu verdadna e felicidad fictizio e felicidad verdadero. Pasombra,
Conforme studio, ito pisapo, wak, felicidad fictitio ta algo momentaneo, que meta manera un droga, que men, awore ki eta bay, apakaba di, bota experienciando el momento, bota sintibo dushi, bota sintibo happy, pero después de repente, ora ko el momento pasa, e ora bota sintibo manera un bashi back, ope bia bota nyambo tambe, e situasyon na ki ora ko bay un actividad. Turene ta wak otro de tapisa, ay, cosa kita laf. Bota forward, un hende, inkuhasi algo, bahasi bu contento. Que men bota forward ku, eigenlijk, un hende me se tiene un programa, of que tengo visa algo, un cosmes der pasa, pa poner mi har. Dus, bonota kere ku apo ting e capacidad, bahasi bu mes feliz. Anto, verdad, bono porta feliz in Dios. Definitivamente, yeah. Toyori, e tabini bakriba e punto curidea nella visa, ku felicidad un estado mental ku ta un escojo, ok? Eta un escojo ku abo ta decidi ku boqueta feliz of no. E nota algo ta pasar pa bo emociona. Anto claro, tin costan clave con pa trigger pa bo por mantener e escojo aki optimal. Pa sa manera waru menciona. Eta fácil pa visa, pero ora ku bota hanyabu din e situasyon, inang eta diferente. Tu din e revisa, eta dunabu un punto clave. Eta visa, duna bumbinina e bendisyon ang komun di cada dia. Eta visa, akina, ora ku senyor, talagabu pasa din circunstansya nan difícil. Eta visa, akina, ki actitud botin? Ki kota bo actitud ora ku Dios ta permitibo pasa din situasyon ang menos agradable. Situasyon ang menos agradable mita papiando DJ Apo como hobby. Por tapas siya full pa examen anto al fin akaw ba yato eh. Mita ki ba tumaturbo tempo siya? Ora ko po kira ta un ocho po ta bihaya. Mira ki bota asta broma, no? Ko eko ki matra hebon, porta abo te son ko yun na turene din klas. Na final, ora ko wakwanto abo aya, ba yung tuwi, yung three of yung vier, anto estan ko bo ayuda ya ocho. Mira ki. Dus, bota hanya po ko circunstansya ng difícil. Of abo ko ta na trabaw, abo te son ko ta presta mas tanto, abo ta tra overtime, bota do na turko ting pa e trabaw, pero al fin al cabo, ora ko waywag na aduna un otro ende e aumento of e posisyon mas alto anto abo ke din na of nantin tendensya di pone e ende inam pa abo trine tambi abo ko si turpa trapo awor buntaya e posisyon nanto duna un otro ende posisyon anto abo tingko trine wow of mo talucha ano po matrimonio bota si turkos pa e ende ta hundo kubo toke la korta borea. Ato buta puntra bu mes. Wow. Kung mi porta feliz din yung circunstansya ki. Ato yung revista ta puntra yori. Kiko ta bo actitud ora ko bata pasando circunstansya difícil. Bota reclama of bota gradisi. Ante revista ta sigi menciona. Pensa riba e bendisyonan ku sistematikamente Señor ta provehe pabo. Bendisyonan manera airo ku batahala din. E solo ku ta duna kalor e vitamina. Un familia ku ta dunabo amor. Un trabaw ku bo por sostenebo mes e bostimanan tambe. Of oportunidad tan pa konose e sirbi Dios. Awa parando keto riba sage, aklo mi ketene bo san pensamento tambe. Pa e echo ku ove bia nosta bisa, verdad. Nos me se wake bendisyon je airo, bendisyon je solo. Pero ora ko bo hanyabu din e circunstansya. Bo nota para keto ribesaki, sin embargo, eta un realidad si. Posa din turkos ti un bendisyon. Si bo wake bon wake, honestamente, amita para duro traskuta, amita sintiento di ku solamente eta Dios. Ta por dunabu e felicidad verdadero. Pa sombra, e unico motivo ku
ora ami, nota senti mio che ho comita perde me e gozo, mi devo triste, mi devo preoccupare, mi devo di stress, da per sombra mi da insicuro che mi devo hai un risultato di cosa e problema che ta base sta presentando. O mi sta morando come da dudando che chissà se non ho delle cose mesmo, perché chissà se mi mesma abilità non per complicare cose. Ando si assumi in Dio, comissa que eta un ser que nunca nota falla comi eta queda cumpli comi des mi no tin motivo di duda de en su habilidad a mi no tiene habilidad pasie ese tiene habilidad pasiele anto na promé eta antiki shiki pero después como vire en plaz di wak riba e problema anto wak riba dios eta que e mindset a mes cordes guardando y queriendo que eta vai obra e ti aiuta a me, anto, cu, mi nota bai preocupa e mi sono tanto, se mi domani, quizás a me no por, per se da Dio su volontà, e ti vai. Ante ore, guarda, se sei da, giusto pa chita mi vista fuori il problema. Ante ore, mi ti senti che ore, uova ta habri, cu mi por mira, e costan cu anche la xita passando bon, cu mi focus riba, e costan cu xita passando bon, e, in plus di dedicato mi attenzione riba e cosa sta passando male sin ignorare totalmente. Lo che cupo te dice che nasce ormai di sta clave. Pa sombra dentur circostanza pa con difficile co e por mostrati un bendicion denje. Pa sombra se non suag bon pa piando toccante di Dios, nos tur awado crea o yente na pa logra un proposito di pacara cetera aki. Dios no a permiti bunang se bini na mundo pa bota infeliz. Dios nota un Dios di infelicidad, de bina picana mundo, de bina e circunstancia nang, de se consecuencia nang di pica, hende ting tendencia di pensa kunang ta infeliz. Sin embargo, ora ko bota enfocar riba Dios, na e momento e bot no, bot nota mira e parte di infelicidad ma, sin embargo, bota que e cosco ta sina difícil e pa Dios de nabo e sabiduría compa mi por pasa dor. Pues si no, bota vira un gene que constantemente ta queda murmura. Bota que un gene constantemente que te duele di tur lo cual que te se deron do di bo, ando ora que na puntrabo, ei, como vai a ver? Ambo malo yo, mire que tu ora non ti un cos robes di bisa. Per ora che bota focus riba Dios, pa difficile co e cos porta, bota che da gratisi Dios pa vida e pidi Dios do nabo e sabiduria pa bo passa duranto. Shonan, mi te pa piando e sa ki, de literalmente, de in pratica, e ta sine ki, mi te pa di experiencia, che men e no ta teoria. Pa sombra bo no tin control di e situation ku ta rondo di bo. Bo tin control di bo mindset, bo tin control di bo attitude. Bo no tin control ki ku ta passa di vida. Ken ta tin control di COVID? Ken ta tin control ku tur e costa ku ta passando rondo di e mundo aki? Bo no tin control di che? Bo no tin control ora ku si un malesa asa ta un famia cerca di bo of un amigo cerca di bo. Bo no tin. Bo tin control kung bo attitude ta in questa situazione, andiamo a vedere il seguente punto di priorità, che ti pisa, ti un buon consenso e paz mental. Sì, ma ne, a parte anche una esperienza come ti in last day, dati un her come ti in quasi. È un esame? Sì, è un esame come ti in, ando, è data algo, è data in area di con economia, dare, ando mi dava da extra e materia anche, ormai riusciva ad aiutarmi, mi da fidi algun un'amica tami di classe per aiutarmi con su antecanning nan, mi da una tour di mi pa mi por a hasi e second, algun momento na mi mesi mi semane, hai giurei ne cocchi ntoni drenta di cabeza di combo te pesa sta luchando, con la che cosa ando después ya, yeah, no está, no está aquí que te pasa. Dios está obra, pero me te pienso de give up. So, mi día se que pasa, no. Mi no pienso así en ella, pasó si no, el negativismo de 30, and después fluyera, te dale den, and ahora me cae den, de deb, está ofi difícil pasar, de mi saco, mi mester sin, así no me pega. Ok, a ver, más, sigue así de mi parte, de toda manera, como me estaba por, sacrificar algún cosa, no.
Después me vai trai examen, contento, feliz, drenta, ta tinha algum coisa na comunidade, ta shake me up, posso me tamo seguro de je, por mi dia sene ki, é voluntad de ti, ou seja, assim nem me diz. Me dijo un, é coisa e drenta, mas mi parte, sali. O resultado a vini, e no tava da e cosco mi tava da desse ya por e tava da net lo come da ti mester assina come mi punto portava da di save ando e ne e momento e nana ora come va mi punto con sto bravo alumna algun persona ronda di bisogno abisai me ne jurina come portata tranquillo hijo ok cu e punto a che po sombra bo ahasi es batu matan baduna tanto e va a ser tanto esfuerzo, pero bo punto da música, el punto da música es esfuerzo como ajá sí. Por un cosa me dijeron que Dios está dicón, ando después de un simán, más bien hay esa dicón, pasó. Ahora como conté testimonio aquí en un programa que no estaba de ting, un persona que está en nana, era ting me serie testimonio de ami, así que para mí es motivación, pasó una por ajá su examen que la sale con éxito andelaya un medición extra también que no ni borwa ando me dice que Dios ha dicho que te permite cosas nam pasa ando pa motivo con esta experiencia aquí neomento e am dias ni me dias ni que esta como ni más ho onde aceptar como te den situación ando con permite Dios toma control de mi de mi corazón pa guiarme durante dice logo de hinga mi energia den e negativismo sino den positivismo maneira dani te bisa anda sina ebo por haya bo pasa so bota bisa ta aceptando pero bota sina bo parte tambe ke men men sor ko bo acepta bo ndiko acepta ko wong lage pero bo tingu duna di bo parte adunando bo dunando di bo parte ta persevera ando e permiti Dios guiago pasomra nos mes nos ta kere ku no sa lo ki go ta the best thing pero ángel de Dios hace, no nos. Esta ángel pasa, ángel pret y leik, entonces, para ángel ahora bota papi, ahora di cuente cosas de Dios, con paz mental, pero ángel, si me va con, de un profeta, bueno, no tiene 100% seguro que lo traigo. Posso botar assim, quando eu coloquei, eu até vim também, então, um chinês, botar escrevendo, os chineses, botar lendo. Botar em um blackout. Tem hora, não tem blackout, tem hora, é bastante assim, não é bom, não? Hora, eu abri a blackout, eu também, me tem que ser bem bom, tá? Sabe, com essa aqui, pam! E, né, tem que aqui, eu também, pero, com um, é pasta, bem, a ding, é da preta, posso botar a Harry, posso... É fácil saber de você gostar com a gente assim, right? Ando nem mais que eu vim de pro FERC para preparar o mês. Ando com o orbo vai trair pro FERC, onde tem um monstro chinês, se botar um ser que cada vez aprovado, cada vez que está um cubo, botar um relator ora. Botar com confiança. Botar sim, botar... Porque também é burumã, burumã tem sucedido na casa, botar assim, botar dez... descorajar, não vai sim, vai sim, vai sim. Pero, dê pro fé que por um tempo, sabe, não, sigue, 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 tá, ah, vou como mês, sabe, que plache. Ando, se botei um ser, botei um disco, por stand strip, ando, visa, que era cara, que etina, eta puxava, eu não vejo sabedoria, mas você quer dizer, posso base, turbo, esforço, para é pro fé que, eta condenava um paz, tranquilo, posso bossar, que nem mais, que o que passa, eta um do cubo. Pero, a trove, dá um switching de mindset. Yes. Ando mirando com Dani avisa é parte que o Boruman tá motivado para bo por seguir. Então acordamos também que a mim tá um ângulo para mim, me dá uma pessoa que me chega de um exame, não importa como assim, ó, of no, se me não sabe, é coisa que me é coisa que a mim tá querendo que me acorda, me tá salvo, me ensora.
mi nota che era atrás de bambele. Depois, meu irmão, que eu estava assim, Jurina, nova, tu queda, passou, mas nunca vou não sair. Que está net 5 minutos para mim, que o tempo acaba colando de bini de minha cabeça. A verdade é que o Jurmair está motivando-me. Ora, como se dá de enlace, me dá que o Jurmair está dizendo, Jurina, nova, no planta, no aiena, sabe? Está e a fraude, não sabe dizer mesmo, porque não, vou ter que ir, coisa que vou não por sair, é claro que sim, pois nunca vou não sair, que contesta, onde que eu seguro de off, não, te sunculo vai salvavo. Ando que sa que mi que vida sine que bo no tinku busca bo felicidad bo so. E bo no me será se bo so bo por involucra bo familia, bo amistades na mo so. Pese no sting otro. Yes. Bo no me se pase de mo lucho bo so. Ando que den e revista eta mencionada tambe trata na hasi otro na feliz pero prometo que mi vaina ese pues a mencionar un par de comentarios clave pase un cosco ta clave din e parte kita aceptar bo mesma maneira botar yes. Aceptar bo realidade hope bia nos tem tendência de comparar nos mes com outro anto nos que ta maneira outro não tá sin embargo nos tá para que tu riba e propósito com nos tem riba cara de terra aqui Deus é hecho comportar com Jurina é 8 a minha é 6 of me no ahale não tem nem ficar com ambita menos é hecho comportar na trabalho é um é posição abono, não significa comportar menos. De matrimônio, portanto, tem diferentes dificuldades entre vós, portanto, desacordo entre vós, mas não significa passar um pensamento diferente, significa com amita menos, que não tem nenhum rende mais melhor que o outro. Então, nós temos tendência, verdade, de minha felicidade basar em êxito de outro. Então, agora também é inseguridade, tá drenta. É medo, tá drenta. Você sente que a mim não tá mal. A mim é coisa que é tão muito forte para mim, para sombra. Até tá lendo por. De consequência, a mim não tá bem assim, né? Então, tem revista, é tá mencionado clave para o porto em paz de tudo o qual você está fazendo. É paz verdadeiro. Então, o qual você está mencionando, agora você tem Deus. Sorry, Shona. Nós temos uma boa crença. Nós aprendemos religião. Mas você está querendo em Deus e não está querendo em Deus. Mas paz verdadeiro. Felicidade verdadeira, você é solamente seca e criador que cria e ser humano que está Deus. E não porta outro. Então, tem revista que mencionava também, trata na hasi outro nan feliz. Hope bia nós tem tendência de queda enfocar assim na profundo riba nós, riba nos circunstância e nós nota sali for de nós zona confortável, vai wa comi por lado um outro. Pois sombra sempre tem um outro que tem é mais difícil cubo. E eta word menciona din e revista, eta pisa duna outro nan felicidade. Ta crea un sentimento di gozo interior che lo refleja riba inter e organismo, quale mejora e circulazione di sangue e lo ta tonificante pa e curpa, poniendo cu e mente tambe lo senti liber e feliz. Anto Dios bendición ta un poder sanador. E estanco ta generoso den beneficia otro nan pa medio di e bendiciona cu nan mesta recibi, lo sinti un gran plenitud di vida. Nos por haña felicidad individual den felicidad di esnan cu nos yuda e bendiciona. Ante ta pisa den eta menciona el versículo, Mateo capítulo 7, versículo 2, que ta menciona, well, trata otro gente de turcos mescos que boque pa nan tratado. E tem outro versículo que diz, ta mas bendiciona que duna, no, ta mas bendiciona pa duna, que recebi. E é coisa que tem um gran verdade. Pa sombra, ora que bota ajuda outro, bota lubida arriba boa circunstância própria. Me tem Rafa que nanta mané, claro que visa algo aqui. Ok, mi dico una torre punto, non mi dati un feggiore. No, a me te chiede un cosa che sempre mi te chiede che nada non passa per nada, ma ne a voi che la visa, non so quanto la è, però la visa è la un zes. Porta, tanto la è la herria in zes. Porta se età te un pensamento, ma ne, no, di con su amiga in 8 e non mi stai a herria, dentro me via è la in 8. Vuoi che se pensa di bese, però porta net e zes e età te un mister,
Se non è così, è la drape. Quando porta un altro ambito e l'altro, ella ispira un altro ambito anche per colmo. Porta se un altro ambito, un bisogno, un ambito su Roman, sta in 8, 9, con 9 so. E vai explica la mia storia, e l'altro ti dice, ah no, tu bia botanio voldono, quindi nada altro, quindi è attende. Però dorco e porta e la struggle, pa e anche esesse, quindi e se ti motiva e l'altro ambito, che è impossibile che non passa per nada, dorco, ela vai here, ela faia per me bia, ela here, te pa esesse, cu porta aiutare pa e no apena drive to e non si intende che non passa per nada. Yes, and in ambe te pare non sto copare che tu nace turco sti un motivo pa che co eta soso de ma se co no ta comprende shona ora che se nos pan questo na di bible si nos pan wa e tu e desafio na cu Moisés a passe de e tempo e cu Israel ta costan difícil des ora co nos pan wa tin hende na di mas la ganas van bisa kuting éxito nang grande ding mundo buwa kong infancia tapa tata e moment e na un pokere of na no por a compra de kong e circunstancia tapa ta asina ki de nang vida pero ora ko na awak e resultado e yo repo ta compra de ta di kong onde talaga mi corda oyente mi tinko compartir sa ki kuboso un docente ko abisa algo ding ding e class ku apone mi para hobby profundo. Ela para que tu hobby profundo. Ela bisa sin aqui. Nunca bom mestre haya duele of arrepenti de un decision ku bo atuma na e momento ora ku bo tapa ta tin tur e information necessario pa tuma e decision. Timbia nos da midi si un decision ku nos atuma che sta corretto, basa arriva risultato nang di decisione. Yeah. Però è docente anche ti avvisavo che no, se in un momento ehi, botava ti tur e informazione necessario per tu ma è decisione corretto. Anto ba tu me basa arriva tur informazione con botti anto ta sine e e nota marana borre na il risultato di decisione. Se il risultato no abai maniera abo a deseja ta posso ta sine e mestera bai. No tem pa kiko di bai bati bom mes, bai haya un tristeza profundo, bai keda posa murmura zundra bira depressiv pa emotivo di decision ko bo atuma. Sina e momento eita, e si bom mes tera hasi, ta posa ta sini e mes tera bai. Ante te pisa, e sa ki ta yudabo pa bo porta feliz din vida. Ok? Anto, tempo ta bai la ganosa ki. Kaya disbistam ko. Si. Ku enke lag, menina, back na party for all the angel trata na si otro na feliz ko si mo mag bon tim ora at ora pa si mesmo ne masha mal no mesmo ko ne rabia of nervio yen cos ora mi ramen ne eta sufro eta me din dolo a qualche cos bo ko ni sve pape ko ne ta ko ne pon ne bomes un band anto be pape ko ne khong di nada bo dasin di un pas bo dasin de mane oh mi ta contento ko e por ayude a ko mi mesmo mal mi ta contento anto ti ora bo ta ko mane e post-struggle mes a lo che potevo ne preoccupazione non arrivo città con chi ti avevo mentorato ando ti ora adesso i bomi esterta me patta felice ti espone un ne scoe un rato ignore però pone un banda ando pone bomi de stress ando di spes deal con ne ando assine e tame bo por mejora bomi mentalmente ando cu di in mezzo maniera ta un esempio altro na aiuta altro na in un momento non difficile. Yes. Inviar donando e otro e consejo botamente contesto para bom mes preocupação. Mas eu vou também estar mapeando que gente ando botamente o aqui que gente que está passando dengue ando a mim também da estou a repicar aqui. É bem isso com mim também da estou mostrando e para eu aqui vejo wait a minute mim também tinha eta na mi alcance tame desde como mi ta sina di focus ribare tu recos la ai ki kuda bezak la bai en robes ando tin tanto cos bon va pasando sine exacto anto ina si si mane a mi lo que ku a mi ta hasio bi viaja ku ta ayuda a mi ta
papia con cubo mes, papia con cubo mes, anto hoon be brutally honest, ta completamente honesto hoon raw. Ando ora mi asi esa ki tim bia hoon bo mes no mes consejo pote kada mane. Okay, Jurena, unda bo asa saka e conoce me dico, unda bo avira asina sabi ha? Param param, ki ko pote referi ku e parte di raw? Explique pide di ko problemi. Porque man, no worry, no pensa o pijo bom papia abas mochon. Un cosbi na boca bes ko bom bise, anto ampri pa chamene, okay, de di como bise esa aki. Ano luego te la gami sin dime sobi mas miñota, ora ku am da hom papia ku Dios, hom straight. Que me bota referir e diálogo personal ku Dios interno. Sí, pero no ku Dios so tan preocupo mes. Okay. Paso, ora pa se bota hom conoce bom mes emocionalmente mas. Okay. Ando Dios es un gloi mane yuda bu comprende bom mes mas miño. Paso, algún día bom mes que na mane, okay, ma papo ku mes, okay, Jurena, pero no na mi nada, es, Kiko. Mm-hmm. Pero luego que te hace, joven, no puedo explicar, joven manejo, bota manejo amplio, bota que manejo, joven manejo de un universo, de tu propio pensamiento, ando, joven manejo, manejo, claro, manejo, hombo, di cuánta work, di cómo manejo más por mí, pero me dice algo purba, es cosa que joven, esta work, esta joven trae de una manera maravillosa. Sí, pues, bota, bota que en touch con vos sentimiento, ¿no? Andorí bota comprende, bo emociona más mía, pues bota papi, ando bota que era no, carbón, no overthink, no piensa demás, tribo lo que bota visa, pero con analizar para vos mes de cómo bota visa, ando anto así ni pues bota overthink y nada, pero un consejo que yo te acabo nunca. Es overthink, ahora con bota que da pensa, oyente, ¿no? Es cuando tengo manera un paro. Yes, es by más deep. Innecesariamente. Então, outra coisa mais está, agora vou começar a ser boa para a zona, vou estar sentindo, vou me sentir que louco. Vou me aqui com a beza com ele. Mas de seguir, vou acostumar com você. Você tem gente, não está, nem mais na própria cultura, nem não, agora não sinta e não está realizando que não conhece não mesmo. Ou de outra maneira, uau, está aqui também. Então, de novo, mas é chance de conhecer o mês. Expressar isso com o mês, então vou estar mira que está aqui pode dar um golpe. Shona, não está chegando na nossa recta, na nossa tempo para clausurar, Rafa, até esse último ponto. Mi de lasto ponto para me clausurar, a mim te quere também, não laga se algo malo passava, le get o don, que não give up, passou um com malo passava, porque a mim tinha mal ainda, me te direcesse, mesmo e pro fer, se me mira que promete 5 perguntas na mim não pode, me te ia, não começar, se não conhecer, me não aperta. Se não, ela sai. Ai, Rafa, vou tomar aqui. Aqui não se oiente, deve ser, não sei que não, obedece e teme, Senhor, pois nós, Deus te ir para ajudar-nos. Assim, na vez, Deus te ir para ajudar-nos. Outro deve ser também, tremendo tema, hope great para ter, e hope não deliberar. Deus bendiga a cada um, dá aqui o comentário, se não nos tem que clausurar, ao tarde, para mim não por clausurar, sem mencionar, é último tres puntos nan rapidamente di revista que te bisa kinan cultiva un actitud positivo viva en momento presente bo no tin control di mañan ti ora bota queda preocupar iba mañan ora ku mañan llega bota punto bo mes pa ki como preocupar mira ki foral ora ku bota ningu organizar un actividad bota queda preocupar pa e actividad que ta sindur uma noche mira ki atapa de actividad ku boshi ku sinchi bai wowo. Pero ahora que llega, es cosa acá, así, smooth. Yo tengo que preocupar para cosas, pero yo pienso, tú me pienso que cosa no está bien, entonces yo tengo que imaginar lo peor. Entonces, ahora que esa cosa llega, en vez de disfrutar de un momento anterior, yo mira que, ya, el día no pasa acá, pero ¿para qué que me será preocupado? Así na tanto. Anto Dios está no control. No está por nada Dios apone el versículo. No preocupa pa el día de mañana. Cada día es suficiente para esquermen. Viva el momento. Sin ya para tener ave y awor. Sin hancha para pasado ni para futuro. Laga cada día tiene su mes afán. Anto por último esta visa tiene un propósito de vida. E dimensión mental ta parte esencial di nostra salud integral. Ya con nostra serna integral, pensé en nos meser cuide celosamente pa por goza di felicidad pleno. Pues oyente na,
e sa che non stinco finalizzare, mi dà che pisa algo che lì è corto se ne che c'era, proprio con la clausura. Ok, nunca give up, no, give up prima per me, quando si luce per lo migliore, perché tutto questo passa per un miglioramento di proprio carattere e bo emoziona. Yes. Nunca, lo importante, non quebra per me. Se você me mesmo malo, qualquer coisa, é tá ok que você não me estresse, ou não queira dente. É tá um processo que você assim, qualquer um trabalho de dia para amanhã, é tá um processo desse. É de momento, está pensando mesmo no processo. Você pensa, você traz para você, então ele vai bom. Enga Deus, gente, Deus, como você comendo com o papai, pensa positivo e você tem felicidade verdadeira. Então, a gente vai concluir aqui um par de dentro, lasto ponto, como é tá sumamente importante para mencionar que tabisa não tormentar o mesmo sentimento não triste. Apesar de circunstância não, Deus um vida de felicidade pavo e a primitivo também esperança, e seita saúde mental. Des, disso que felicidade não tá correndo, pavo, Deus tem pavo. Se você dá a Deus a chance, logo por raia a experiência de felicidade verdadeira. Ah, me dizer nunca não queda pegada em um bom problema do passado, senão bom não mira e bom não conta passa por delante. Yes, bom não tem controle de manhã, bom não tem controle de passado, se la passa capa, bom tem controle de bom mindset. Bom escutar o gente não, danke para vossa sintonia, bom com a tune in award que bom para o que grava, são back riba nos plataforma e bom com a sintonia nos via de rádio adventista Boneiro, e a machete me beceu ser não é pichê som para bom ganhar boa revista. Cuta tratta emociona nanta bon of mal però avetando il tema di felicità integrale e sette clave na ya cuta sindrisana nos via di Aruba bo por passa na post chiquito 47 a inanta brifor di mitar 9 di mente te cuce do sor e do sor te sin corja tardi a mi renisca molto e realmente tapo un placer pata junto cubo e otro sima na emesun ora, na emesun emisora, na emesun canal, a mi cubo lo topa cu otro tópico di Bo Revista Prioridad. Ciao, ciao! Prioridad, e revista numero 1, cui edisho novo di Luna di Me, intitulada Emocionan, Nanda Bom, of Malu, di Luna di Me aquí, nos lo papi di algún tópico na manera, Ellen White, of Charles Darwin, quem tira som, botinganiza, of também, nosso papi die punto na clave para felicidade integral e também, outro tópico da matrimônio, fábrica de viuda, tu resaque e mais, tempo revista, dia luna de mei, para pergunta sempre, of pedido, App-nos na 685-4037. Escute-nos live turja domingo, para metade 4 na Rádio Delta 92.7. E watch-nos live, riba nos Facebook page Prioridade. Princípio na Nibira, na alcance de tudo.